Hasil pertandingan Indonesia Open 2021, Kamis 25 November 2021.